Iya. Ada bau-bau orang susah ini. Banget lah. Min. Lu nyewa tukang pijit? Pada ngapain lu? Oh, asa nyawa kebun. Habis nandur kita. Wede. Keren amat, Bang. Dari ujung kaki sama ujung rambut itu. Kondangan. Sembarangan lu ngomong kondangan. Nih, kalau mau tahu nih, mandor 5 desa. Ngerti kagak lu? Kagak, Bang. Yah, pantes. Buset, apa dia kata segala mandor. Kalau kata gue mah kayak tukang pijit. Yah, norak lu. Sekarang di lapangan nih, nama gue mandor kisut ketelanya. Wih, mantap juga ya Ramadan kita bakal kenyang makan nih. Ada mandor, buset, gelek-gelek perut ya. Hebat juga ya mandor. Nih, lu mah berdua udah pasti gue pikirin. Lah iya tuh, Dor. Lah, kemarin geno gua no di Bilir, lagi kondangan di rumah mandor kepet. Itu begitu gua sampai ya, anak buah gua 10 nih, gua liatnya lungse-lungse banget. Langsung gua kasih sejuta, sejuta, sejuta. Ya, Dor, kita lah. Emang gua mandor kaleng-kaleng. Yang dapat 200.000 pergi ke Kalimalang. Percaya be kita mah, ya, mandor 5 desa, buset deh. Aduh, Dor, ini Dor. Pokoknya tenang, itu mah gua pikirin lu berdua. Lah gitu dong, ya, Praya. Nih, kemarin ini belum selesai ya gua nih cerita. Waktu masih kondangan kemarin tuh ya. Begitu gua mau pulang tuh nama gua disebut-sebut bae sama artis. Gua kan kalau disebut artis badan gua udah panas dingin. Duit megang kan. Buset, orang ketang lagi gua naik 5 juta gua nyawer. Wih. Percaya, Dor, itu mah kita mah. Lah, segituan semalaman nih gua habis 15 juta. Wow. Tuh, bayangin lo. Nyari duit kemana coba kalau bukan mandor 5 desa. Wow, dermawan sekali si mandor ini. Habis berapa juta, Bang? Habis 15 juta, budeg. Makanya lo kalau punya kuping korek apa? Kerjaan gua mah mudah sebenarnya. Cuma koordinasi transportasi. Tuh, ngerti nggak lu berdua koordinasi? Oh, terasi. Nah, ini pinter nih. Ini bocah apa sih? Orang ngerti-ngerti. Makan lu apa sih makan lu? Itu, Bang. Kadang-kadang pepes jantung pisang. Urup atuh lu makan jantung pisang mah. Lah enak, Bang. Dipepes. Orang pinter-pinter otak lu jadinya. Ya, orang enak. Ngomong-ngomong punya rokok apa sebatang? Ya elah, ngomongnya mandor 5 desa, duitnya habis 15 juta. Rokok kuatan minta.